Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlazing ni 11, Thawṭanni, 2020. Chanchinthar tiemtu Mercy Lalumpui. A hmasan chanchin langsar zuolhai. District Hospital Churachandpur-a naute thina le inzawmin MOU ziek. Manipur Assembly session nei. Congress inthoka hel Sachin Pilot-in Rahul Gandhi le Priyanka Gandhi an hmupui. Atletico Madrid mi le sa pahni an positive. Tuhin chanchin kimchang lemin. Thlazing ni 6, 2020-a Lamlawnpiak le Ngainunfelhai naute ni 5 chauha upa thina le inzawmin Memorandum of Understanding, MOU, inremna ziek a nih. District Hospital Administration Churachandpur le naute sunghaiin Thlazing ni 10, 2020, zantieng dar 2 khan District Administration Churachandpur, Village Authority le Young Paite Association Dorcas Venghai hmaa inremna hi ziek a nih. MOU sunga hin District Hospital inṭhuoi dan le thawktuhai fel tawk naw leia hun lo taka naute thina hi tlung a nih ti an pawm tlang thuhai a ṭhang a. Chun naute thina le inzawma suizuina sin khawm felfai taka nei ding le zangna dawmna a mawi tawk pek ding a ni thuhai khawm a ṭhang sa bawk a nih. Gangte hnam popoin Thlazing ni 10 hi Gangte Black Day tia inserin an inahai puondum an khai. Gangte Black Day hi 1967 MNF movement vanglai taka Gangte tlangval pawi tawk lo India sipaihaiin an that hriet zingna le sunna a inser a nih. 1967 Thlazing ni 10 khan Chawngmun Gangte khuo, Noney District-a 9th Bihar Regiment hai lutin Chawngmun khaw mi popo an khaw biekin tlanga hawl khawmin rawng takin an sawisak a, an kohran pastor le sawrkar compounder hai khawm him bik loin thu indawnin nasa taka vuoin an sawisak a nih. Sipaihai hi MNF helpawl Brigadier Muankima le Major Demkhawsikin a ṭhuoihai hung hnawt zui an nih. Khaw mipuihai laia inthawk hin tlangval pakuo MNF helna le inhnamhnawina nei der lohai chu phir hnung khira lain khuoa inthawkin an kei dawk a, rawng taka an sawisak hnungin an kap hlum a nih tiin Gangte Youth Organization thusuok chun a hril. Gangte tlangval pawi tawk lo pakuo zet lungsiet um taka sawisak a, rawng taka an kap hlum hriet zingna ding le sunnain Gangte Black Day hi inser a nih. Thlazing ni 10, 2020 khan D. Phailiena pasal pakhatin nuhmei ruolban lo a suol lui nia hriet a ni leiin khawsung welfare haiin manin an vuok a, khawsung welfare hai hin kut an thlak nat deu leiin an vuok hlum pal. Khawsung thuneituhai le a thihai inbein khawsung thuneituhai kut pal thupha chawinain cheng nuoi 3 pein ran ke pali nei thata inbiek rem a nih tiin ei thulakna chun a hril. Tulai nuhmei chunga suolna hi Tuiṭhaphai lai hin hril ding a um deu zeu zeu zing el te hi thil pawi tak a nih. Thlazing ni 9 khan Lungthulien khawtlang ṭhuoitu le 33 Assam Rifles hai chu Parbung camp-a inrawn tlangna hun an nei. Lungthulien khawtlang aiawin Lungthulien Development Action Committee, LDAC le Lungthulien Village Authority hai an ṭhang a, 33 Assam Rifles tieng Major Amit Verma-in an rawi ve thung. Hi huna hin Lungthulien khawsunga dan le thupek chungchang ennawn a ni a. A hma ang bawkin 33 Assam Rifles chun theitawp suoa Lungthulien khawtlang venghimna khela dan le thupek a thlawp pei ding thu Major Verma hin a tiem. Lungthulien ṭhuoituhai hi identity card siema inhretu dingin a hril bawk. Thlazing ni 10, 2020 khan Manipur Assembly furpui rorel monsoon session nei a nih. Rorela hin thu poimaw tam tak rel a nia, ei thulaknain a hril danin sel kaltu pawl Congress tieng khawm an kim hle a, Congress MLA pahni, Yamthong Haokip le Fazlur Rahman hai chau naw chu an kim vawng a, anni khawm hi state dangin zin suok leia home quarantine-a um, Speaker kuoma Assembly session ṭhang thei dingin an ngen a, an ngenna hi pawm le pawm a ni naw hriet a ni naw thu ei thulakna chun a hril. Chief Minister Pu N. Biren Singh-in motion of confidence Manipur inpuiin Chief Minister le Council of Minister hai an ring zo zie sukchiengnain inpuia sawrkar hratna majority a ni zie a suklang a. Manipur inpui MLA 53 hai laia MLA 28-in Pu N. Biren Singh hi an thlawp leiin Pu Biren Singh sawrkar chu a him hri a nih. Pu Biren sawrkar hi sel kaltu pawl Congress Party MLA 15-in an thlawp naw a. Chun MLA pariet zet vote thlak loin an inrel hmang, abstain niin ei thulakna chun a hril. Hieng Congress MLA pariet zet inrel hmang, abstain hai hi Pu Biren Singh-in sum thahratna hmanga a lo thuhne nia ring a nih. Manipur sawrkar hnuoia COVID-19 Control Room-in Thlazing ni 10, 2020, zan dar 5-a thusuok a siem danin, Manipur-a COVID-19 kai hmusuok ta po 3853. An voi mek active case 1720, a damfel ta po 2122, COVID-19 leia thi mi 11. Zani Thlazing ni 10, 2020 khan Dr. H. Lalthlangliana, Deputy Commissioner, Kolasib chun Cabinet meeting thutlukna bawzuiin Vairengte check gate fe thleng ding motor khaltu le motor-a chuonghai popo chu rapid antigen test hmanga endik vawng a ni ta ding thu a hril. Hi huna hin Dr. Lalhlimpuia, CMO Kolasib khomin thu hrilin, screening point-a swab sample la ding hin mi paruk sie thar an ni a, uluk takin inchuktirna pek an ni thu a hril sa. Vairengte check gate fe thleng ding motor khaltu le motor-a chuonghai popo chun Mizoram an lut hma ngeiin Vairengte screening point-a rapid antigen test nei hmasak ding ning a ta. Hi test-a negative hai chau fe thleng phal ning an tih. COVID-19 le inzawm thil leia motor hren tang detained hai chu sukfai le sukthienghlim an ni hnunga a neituhai le Vairengte Police, SDPO, OC hai inhre pawin lakkir thei ning a tih. Chun mi tukhawm rapid antigen test-a positive an lo um chun COVID Care Center chena thak dingin CMO hmalaknain Medical Officer in Charge Vairengte-in mawphur a tih. Hieng huna hmang ding motor dedicated vehicle chu District Administration-in ngaituo a tih tiin Directorate of Information and Public Relations, DIPR, Mizoram chun thu an suo. Thlazing ni 10, 2020 khan Assam Police, Kokrajhar Police Station-a umhai chun ralthuom ṭha tam tak el an man. An ralthuom manhai hi AK-47 rifle pahni, a mu bawm magazine pahni, HE-36 grenades pahni, bomb sukpuokna detonators pahni le silaimu 211 zet an man. Ralthuomhai hi Tulsi Bill biel, Gosaingaon Police Station biel huom sunga an man a nih. Ralthuomhai hi Bodo helpawlhai ta niin police thusuok chun a hril. Thlazing ni 10, 2020 khan India President hlui Pu Pranab Mukherjee chun COVID hripui a kai thu a Twitter handle fe thlengin a puong. Pu Mukherjee hin COVID hripui ka kai, kar khat liem ta sunga ka lo um kawppuihai popo inkhum hrana, COVID hripui in kai le kai naw in enfel dingin ka ngen cheu tiin a ziek. Kum 84-a upa Pu Mukherjee hi Congress Party mi hlun, voi tam tak sawrkar thlungpuia cabinet sin lo chel ta le, 2012 le 2017 sunga India President a nih. Congress inthoka hel Sachin Pilot chun Congress ṭhuoitu Rahul Gandhi le Priyanka Gandhi Vadra hai chu New Delhi hmuna Thawṭanni khan an hmupui. Ei thulaknain a tarlang danin Sachin Pilot hai inhmuna hin ra ṭha tak a hung insuo an beisei. Hi huna hin Sachin Pilot-in Rajasthan Chief Minister Ashok Gehlot an dodalna sanhai iemani zat a hril lang. Sachin Pilot le ama thlawptu Rajasthan MLA 18 hai chu Manesar Hotel-a an inkul thu a hril. An phut anga thil a tlung naw chun Bharatiya Janata Party, BJP zawmin Ashok Gehlot keiṭhuoi Congress sawrkar an thethlak ngei ding a nih tiin a hril sa bawk. An thil phuthai lai hin Sachin Pilot chu hma tienga Rajasthan Chief Minister hung ni ngei sien ti khawm a ṭhang sa a nih. Rahul Gandhi hin Deputy Chief Minister le Rajasthan Congress Chief a nina lakir nawk dingin a ngen a. Sachin Pilot camp-a MLA umhai popo inhmupui a nuom thu a hril lang sa bawk. Hieng lai zing hin Ashok Gehlot thlawptu MLA hai chun Sachin Pilot le MLA helhai popo chunga action la dingin an ngen. Congress Legislature Party, CLP hai chu Suryagarh Hotel, Jaisalmer-a an inhmu khawm a. Rajasthan Congress in-charge Avinash Pandey chun Gehlot camp-a MLA hai hrieta MLA helhai popo chu action la lovin an tosan el naw ding thu a hril. Shanti Dhariwal, Congress Parliamentary Affairs Minister khawmin Sachin Pilot-a pawlhai na takin a bei let ve. Voi 70-na Grand Prix chu England-a Silverstone Circuit-a tlan a ni a. Hi taka hin Red Bull driver Max Verstappen chu a pakhatna niin, pahnina le pathumna latuhai chu Mercedes driver ve ve Lewis Hamilton le V Bottas hai an nih. Verstappen hin kum 2020 sunga Mercedes rorelna suktawpin 2020 sunga Mercedes driver ni lo race-a hratna no dawm thei hmasa tak le um sun a nih. Tuta hi Verstappen-in Grand Prix a voi kuo lakna a ni ta nghe nghe bawk. UEFA Champions League quarter final inkhel ding Atletico Madrid chun an mi le sa pahni COVID-19 positive an ni thu a puong. Thlazing ni 13 zanrila Atletico le RB Leipzig hai chu Champions League quarter final an inkhel ding le inzawma inkhelna hmun ding Lisbon-a inzin dinghai po test an thaw huna positive hai hi hmusuok an nih. Atletico player positive hai hi Angel Correa le Sime Vrsaljko hai an nih. Player danghai po hi retest thaw an ni hnung an negative vawng leiin Lisbon an pan thei ding a nih. Atletico Madrid hai hi trophy la dinga ringkai pawl ni hai sienla khawm positive an um lei hin training khawm ṭha takin an nei thei ta naw leiin iem an hung ang pei ding ti chu mitin ngaiven a nih. Awle, khanghai po kha chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmang inhawi.